Makasih guys yang udah subscribe, yang belum subscribe buruan subscribe karena subscribe itu gratis dan tekan tombol loncengnya. Makasih. Hai guys, lagi di channel aku. Oke guys, kali ini aku mau bikin tutorial slam dan boba. Dan bahannya yaitu ada lembu, bawang dan berwarna. Teman-teman jangan lupa like, comment, share. Tekan dulu. Nggak keluar guys. Bannya gembes gue. Sudah tuku telur bisa. Maaf ya guys, bisik. Nah itu guys. Maaf, aku kesangkar yang ini. Maaf guys, bisik karena kenapa itu di perapatan. Ini guys. Oke, udah semua. Tinggal ada sendok. Pokoknya diaduk-aduk dulu biar atau biar apa? Tapi harus diaduk-aduk dulu. Cool. Aku belum digunting guys. Oh pakai bentar. Sama jadi aku masih berapa tetes ya. Pokoknya banyak lah ya. Ini belum menggumpal guys, udah kurang guys. Semua habis guys. Dari kertasnya sama tas apa sih buang ya Liz? Ya kurang guys, masih pupuknya aku empat lembu itu apa namanya pokoknya itu. Udah guys, fisik kurang guys, masih guys yang banyak mungkin sebak wadah.
sedikit ya guys. Biasanya aku yang mau pakai Ramfox. Hampir jadi ya guys. Coba kita maaf lagi. Kita coba mainin. Ntar dulu guys. Oke, tadi aku cicipan dulu. Tambahin garam sedikit lagi guys, biar tambah menggumpal. Ini udah jadi guys teksturnya. Oke, aku tambahin berwarna. Yuhu. Kebanyakan. Guys, ada yang bilang cukup. Bentar. Kebanyakan guys. Seperti cair. Apa namanya itu? Udang. Daun pisang. Guys, seperti cair guys. Ini cair dah. Jangan ke segitulah lagi. Aku tambahin gum, coba guys. Jadinya seperti apa? Guys, seperti air guys. Yeay, jadi tapi seperti air guys, masih terlalu lengkap. Gak apa-apa, kita masih punya dagu. Habis kan sebenarnya. Oke guys, jadi ini udah jadi nih teksturnya. Oke, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.